مرحبا. إذا في إطار الوحدة السادسة الأسبوع الثالث غادي ننتقلوا للمكون ديال لا ليكتور. Le titre du texte: Attention, le virus de la grippe arrive. On va lire le texte. Si vous avez de la fièvre, des courbatures, de l'heure que l'on sent dans un muscle après un effort, ou quand on est malade, que vous avez des difficultés à respirer, le nez bouché par exemple, de la toux, des maux de gorge ou de tête, alors vous êtes peut-être grippé. La vraie grippe, c'est-à-dire l'influenza, est une maladie éprouvante, pénible à supporter. Le malade a mal et il est vidé de toute énergie. Comment attrape-t-on la grippe? Ce virus s'attrape en respirant l'air d'une personne contaminée. Le virus pénètre alors dans les muqueuses, membranes toujours un peu humides, qui recouvrent l'intérieur de certains organes, la bouche, le nez, l'estomac, etc. Les symptômes, signes de la maladie, apparaissent brutalement 24 heures plus tard. On n'est plus contagieux 24 heures après avoir été contaminé et durant 48 heures. La grippe survient surtout en hiver, car le froid diminue notre résistance à toutes les maladies. De plus, en hiver, on ouvre moins les fenêtres, on circule moins dehors, ce qui donne plus de chances au virus d'être transmis d'une personne à l'autre. Que fait ce virus dans le corps? Le virus de la grippe a la grande particularité de changer continuellement. Il en existe donc de plusieurs sortes. Cela oblige les chercheurs à proposer continuellement de nouveaux vaccins. Le virus de la grippe entre dans les cellules des éléments très petits du système respiratoire, branches, poumons, et se fixe dans une cellule et la force à travailler à sa reproduction, au fait de multiplier le virus. Bientôt, de nouveaux virus se forment dans la cellule. Chaque cellule peut produire entre 300 et 1000 virus avant de mourir. Les nouveaux virus sortent de la cellule et s'en vont en infecter d'autres. Quand des cellules meurent, les signes de la maladie apparaissent: nez bouché, mal de tête, etc. Je vais expliquer un peu le texte. Donc, attention, le virus de la grippe arrive. احذر, فيروس الإنفلونزا قادم. Si vous avez de la fièvre, إذا كان لديك الحمى, des courbatures, de l'heure que l'on sent dans un muscle après un effort ou quand on est malade. يعني les courbatures هو داك الآلام اللي كنحسو به في العضلات بعد القيام بمجهود كبير أو ملي كنكونوا مريضين. Quand vous avez des difficultés à respirer, ملي كيكون عندك صعوبات في التنفس. Le nez bouché par exemple, ملي كيكون مثلا الأنف ديالنا مسدود. De la toux, يعني السعال. Des maux de gorge ou de tête, يعني آلام في الحنجرة أو في الرأس. Alors vous êtes peut-être grippé. إذن فأنت ممكن أن تكون قد مصاب بالإنفلونزا. La vraie grippe, c'est-à-dire l'influenza, يعني الإنفلونزا الحقيقية, est une maladie éprouvante. هي يعني واحد المرض مؤلم. Pénible à supporter, يصعب تحمله. Le malade a mal et il est vidé de toute énergie. يعني المريض يتألم وقد استنفذت كل طاقته. يعني كيستنفذ الطاقة ديالو. يعني هذا المرض كيستنفذ الطاقة ديال الإنسان. Comment attrape-t-on la grippe? إذن كيفاش كنحصلوا على هاد الإنفلونزا؟ يعني كيفاش كنتصابوا بها؟ Ce virus s'attrape en respirant l'air d'une personne contaminée. يعني هذا الفيروس ينتقل باستنشاق الهواء ديال واحد الشخص مصاب به.
Le virus pénètre alors dans les muqueuses, ça veut dire membrane toujours un peu humide qui recouvre l'intérieur de certains organes comme la bouche et le nez et l'estomac. إذن هذا الفيروس يدخل إلى المخاط قالك membrane toujours un peu humide يعني واحد الغشاء اللي كيكون رطب دائما qui recouvre l'intérieur de certains organes اللي كيكون يعني كيغطي مجموعة ديال الأعضاء في الجسم الداخلية ديال الإنسان بحال لابوش بحال لو ني إي لوستوما يعني الفم والأنف والمعدة. Les symptômes signes de la maladie les symptômes هما الأعراض يعني علامات المرض apparaissent brutalement 24 heures plus tard يعني الأعراض ديال هذا المرض تظهر بعد 24 ساعة. On n'est plus contagieux 24 heures après avoir été contaminé et durant 48 heures. يعني بعد 24 ساعة من الإصابة بهذا المرض لا يمكن أن نعدي به شخصا آخر ولمدة 48 ساعة. La grippe survient surtout en hiver car le froid diminue notre résistance à toutes les maladies. قال لك هذا المرض يأتي خاصة في الشتاء لأن البرد ينقص مناعتنا المقاومة ديالنا للأمراض الأخرى. De plus, en hiver, on ouvre moins les fenêtres يعني كذلك في الشتاء نفتح بشكل أقل النوافذ. On circule moins dehors يعني ما كنخرجوش بزاف لبرا. Ce qui donne plus de chance au virus d'être transmis d'une personne à l'autre. داك الشيء اللي كيخلي المرض يعني كتزاد الحظوظ انه ينتقل من شخص لآخر. Que fait ce virus dans le corps؟ ماذا يفعل هذا الفيروس في الجسم؟ Le virus de la grippe a la grande particularité de changer continuellement. يعني هذا الفيروس له خاصية ديال التغير باستمرار يعني كيتغير باستمرار. Il en existe donc de plusieurs sortes يعني يتواجد منه الكثير من الأنواع يعني هذا الفيروس في أشكال مختلفة. Cela oblige les chercheurs à proposer continuellement de nouveaux vaccins. الشيء اللي كيخلي العلماء دائما كيقلبوا على تلقيحات جديدة. Le virus de la grippe entre dans les cellules يعني هذا الفيروس كيدخل في الخلايا des éléments très petits يعني التعريف ديال هذه الخلايا قالك عناصر صغيرة جدا du système respiratoire في الجهاز التنفسي بحال لي برانش لي بومون يعني السيستم ريسبيراتوار القصبات والرئة القصبات الهوائية والرئتان. Et se fixe dans une cellule يعني يثبت على الخلية et la force à travailler à sa reproduction ويعني يفرض عليها أنها تنتج بكميات أكبر. يعني هذا الفيروس كيدخل الخلية كيخلي هذه الخلية تنتج منه بزاف. au fait de multiplier le virus باش يتعدد ويتكاثر هذا الفيروس. bientôt قريبا de nouveaux virus se forment dans la cellule يعني قريبا غادي تكون لنا فيروسات جديدة في الخلايا. chaque cellule peut produire entre 300 et 1000 virus avant de mourir يعني كل خلية قادرة تنتج من 300 حتى 1000 فيروس قبل ما يموتوا. Les nouveaux virus sortent de la cellule et s'en vont en infecter d'autres يعني هاد الفيروسات الجديدة كتخرج من الخلايا وكتمشي باش يعني تصيب شي وحدين اخرين. Quand des cellules meurent عندما تموت الخلايا les signes de la maladie apparaissent يعني ملي كتموت الخلايا الإشارات ولا العلامات ديال المرض تظهر من بينها ني بوشي يعني أنف مسدود مال دوتيت كذلك مرض الرأس ولا ألم الرأس إلى آخره. إن كان هذا هو التكست إكستري دو لو جورنال دي زونفون يعني مقتطف من جريدة الأطفال رقم 472-02. إذ من بعد ما قرينا النص وفهمنا دابا غادي ندوزو للإجابة على الأسئلة ديال الكومبريونسيون. La première question, quel est le titre du texte؟
ما هو عنوان النص quelle en est la source وما هو المصدر ديال هاد النص هذا. Alors le titre du texte est Attention, le virus de la grippe arrive. La source est le journal des enfants. Donc le المصدر هو journal des enfants. Deuxième question. D'après le texte, les informations suivantes sont-elles vraies ou fausses? Coche la case de la bonne réponse. يعني انطلاقا من النص واش هاد المعلومات اللي عندنا في هذا الجدول صحيحة أو خاطئة. نضع علامة على الخانة الصحيحة. La première proposition, la vraie grippe est l'influenza. واش هاد الجملة كاينة في النص واش قريناها. La vraie grippe est l'influenza. Donc cette phrase est vraie. Donc كاين في النص في البداية ديال النص الفقرة الأولى قلنا la vraie grippe c'est-à-dire l'influenza. C'est-à-dire هاد l'information هادي c'est vrai. Et une courbature est une infection dans la peau. يعني واش une courbature هي واحد الإصابة في الجلد. Donc c'est faux. Donc la phrase est fausse. قلنا la courbature c'est un douleur que l'on sent dans les muscles. يعني كيكون ألم في العضلات ماشي في الجلد. C'est les muqueuses sont des membranes humides de la bouche, du nez, etc. Donc c'est vrai. قلنا les muqueuses sont des membranes humides de la bouche et de la nez et de l'estomac. Donc هاد الجملة صحيحة. المخاط. Les muqueuses هما المخاط. D. Il y a une seule sorte de virus de la grippe. يعني كاين واحد النوع فقط من هاد الفيروس ديال لا غريب. Donc cette phrase est fausse. الجملة خاطئة. قلنا il y a de nombreux bien plusieurs sortes de la grippe bien du virus de la grippe. 3. Quels sont les symptômes de la grippe? ما هي أعراض الإنفلونزا? Donc d'après le texte, les symptômes sont la fièvre, les courbatures, des difficultés à respirer, la toux, les maux de la gorge et de la tête. يعني الحمى، آلام ديال العضلات، صعوبات في التنفس، سعال، أمراض الحنجرة والرأس أو آلام الحنجرة والرأس. 4. Comment attrape-t-on le virus de la grippe? يعني هذا السؤال كاين في النص وجاوبنا عليه. كيفاش كنتصابوا كيف يتم الإصابة بهذا الإنفلونزا؟ Donc قلنا في التكست on l'attrape en respirant l'air d'une personne contaminée. يعني كنتصابوا به باستنشاق الهواء ديال واحد الشخص اللي ديجا مصاب به. 5. Que fait le virus de la grippe dans le corps? شنو كيدير هذا الفيروس ديال الإنفلونزا في الجسد؟ Donc réponse, il se fixe dans des cellules et la force à travailler à sa reproduction. يعني يثبت على الخلايا ثم يضطرها إلى إنتاجه بكثرة. 6. Pourquoi les chercheurs sont-ils obligés de proposer continuellement de nouveaux vaccins contre le virus de la grippe? يعني شكون اللي كيفرض على الباحثين أنهم يبقاو يقترحوا دائما ولا باستمرار تلقيحات لهذا المرض؟ علاش كيضطروا أنهم يقلبوا على تلقيحات جديدة؟ Donc قلنا parce que ce virus change continuellement. Parce que ce virus change continuellement. يعني هذا الفيروس كيتغير باستمرار، يعني كيتبدل ما كيبقاش هو. على داك الشيء الباحثين خصهم دائما يبقاو يقلبوا على de nouveaux vaccins. 7. Et la dernière question. Pourquoi la grippe survient-il particulièrement en hiver? إذن علاش كنتصابوا بكثرة بهذا المرض في الشتاء en hiver؟ قلنا parce que le froid diminue notre résistance à toutes les maladies. إذن البرد كينقص المقاومة ديالنا للأمراض. داك الشيء اللي كيخلينا نتصابوا بهذا المرض. قلنا كذلك en plus on ouvre moins les fenêtres et on circule moins dehors. إذن كذلك ما كنفتحوش النوافذ باش يبقى يدخل الهواء باش ما نتصابوش بالمرض. كذلك ما كنخرجوش برا
يعني باش يضرب فينا الهواء وما نتصابوش بالمرض. إذا كان هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو. شكرا على المتابعة والإنصات. أتمنى لكم مسيرة دراسية موفقة وإلى اللقاء.